Institutu Superiór Kristaun realiza serimónia graduasaun ba finalista 1237, ne'ebé mai husi Fakuldade Siénsia Edukasaun no Siénsia Saúde, tinan akadémiku 2025. Serimónia graduasaun ne'e hala'o iha salaun Sentru Konvensaun Dili, segunda-feira ne'e. Finalista 1237 ne'e mai husi Fakuldade Siénsia Edukasaun, ne'ebé iha departamentu 10, enkuantu Fakuldade Siénsia Saúde iha departamentu rua, enfermajen no parteira. Prezidente Fundasaun Kristaun, Agostinho Gonçalves hateten, graduasaun la'ós pontu finál ba esforsu, maibé sai graduadu ne'ebé profisionál no kompetente, nakonu ho étika, dixiplina no responsabilidade. Prontu atu kontinua aprende, adapta no halo inovasaun, tanba Timor-Leste tama ona ba ASEAN, nune'e oportunidade barak sei mai. Imi remata imi-nia etapa importante iha imi-nia moris. Diploma ne'ebé imi simu la'ós de'it surat-tahan, maibé testemuña ba imi-nia esforsu, dixiplina no perseveransa. Ha'u lori Fundasaun Kristaun felisita Institutu Superiór Kristaun no imi estudante finalistas hotu ba susesu ne'e. Maibé ha'u mós hakarak fó hanoin balu ba estudantes graduadus katak graduasaun la'ós pontu finál, maibé pontu ha'u-nia. Iha era ne'ebé Timor-Leste sai tiha membru ASEAN nian, imi presiza sai profisionál ne'ebé kompetente, nakonu ho étika, dixiplina no responsabilidade, no prontu atu kontinua aprende, adapta no halo inovasaun. Labele. Enkuantu reprezentante Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Boavida Ximenes felisita finalista sira ne'ebé ohin termina ona sira-nia estudu iha nivel akadémiku. Portantu, diploma ne'e reprezenta esforsu, dixiplina no sakrifísiu tomak durante hala'o estudu no reprezenta mós família nia konfiansa no nasaun. Quero também expressar as minhas felicitações a toda a comunidade académica do Instituto Superior Cristal, em especial aos dirigentes, docentes e funcionários, pelo empenho e a dedicação demonstrados na sua missão de educar e formar cidadãos competentes. Excelência, minhas senhoras e os meus senhores, hoje todos os estudantes graduados recebem o seu diploma, mas o verdadeiro valor deste momento não reside apenas no título académico, pois há outros valores ainda mais importantes. Este diploma representa muitos anos de esforço, disciplina, sacrifício e perseverança. Representa também a confiança das famílias, o apoio das docentes e o compromisso do Estado com a educação enquanto bem público e motor de desenvolvimento. Por isso, permitam-me dirigir uma mensagem especial. Aos graduados, os meus parabéns por esta conquista. Aos docentes, o meu reconhecimento por terem semeado o conhecimento com rigor e Nune'e mós graduada Maria Teresa dos Santos dehan, graduasaun ne'e la'ós hanesan serimónia ida, maibé loron ida ne'ebé sira-nia matan-been nakfila ba haksolok, tanba esforsu no luta tinan naruk nia laran, ikus mai hetan rezultadu di'ak. Maibé nia rekoñese, jornada ne'e la'ós fasil, sira aprende ho limitasaun, hasoru situasaun moruk, dala ruma ho rede internet ne'ebé la di'ak, dook husi família no seluk tan. Tarde ba ita hotu. Loron ohin la'ós de'it hanesan serimónia ida. Loron ida-ne'e hanesan loron ida ne'ebé ita-nia matan-been nakfila ba hamnasa. Loron ida-ne'e ita-nia orasaun ne'ebé ita halo kleur ikus mai hetan resposta. Hafoin viajen naruk, nakonu ho dezafiu no luta, ikus mai ita hotu to'o ona iha loron ne'ebé ita hotu mehi. Loron. Portantu, totál graduadu 1237 ne'e kompostu husi klase sentrál no klase Polo Aileu, Baucau no Manufahi. No husi númeru ne'e, iha grau akadémika bacharelatu, lisensiatura no mestradu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.